Ɗa anndi ko biro wifi e wifi waɗi kuwon ɓe monti mo. Tanti an e cousine. Bien sûr. Ça, c'est primo. Secondo, wifi en personne. Min yewtidi, elle m'a expliqué ce qu'elle m'a expliqué de fond en comble, de long en large, tout ce qui s'est passé. Yilti kadi, o wi o yersii lan. Mais kanko, o immoto, o gera gerete ɗen fof, wifi en personne. Elle n'est plus là. Mais hannde, ko sabu comportement ji neene makko ndi woni waɗde ɗin, c'est ce qui l'a fait quitter le pays. Donc, mi miijitike, mi tawi min tigi, je suis un peu, c'est que un peu fou dans la tête. Avec ces idées merdantiques ɗi mi yirta sa maman. Tanti an waɗi piiji. Donc, mi faala ya accanan sabi nelaaɗo makko Muhammad. Waɗa fi Allah. Muññoɗaa kala ko mi wowluma. C'était pas mon idée, c'était pas mon intention, quoi, en fait. Parce que mi miijitike, mi tawi min tigi, ko min waɗde kon, ça y va à l'encontre de mon amour. S'il te plaît. Bébé, mi nanii ko wiɗaa ko mi muññike. Ok. Mais hannde, hannde ko jooɗiɗen ɗo, ko min yersi. Non. Parce que ko tanti an. Regarde, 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 regarde. Accu miɗo arde. Hino ko mi faalaa wannan ko. E portoɓe o, la vengeance n'est pas un crime, mais c'est un règlement de compte. Ça ne fait que commencer. Min e ɓen yummiraaɓe, mi faala ya tawtan walla lan. Haa nangen ɓe, main dans la pâte. Parce que l'appétit vient en mangeant, quoi. Ce qu'elle a fait, elle doit être châtiée de sa témérité. Maintenant, c'est la houli. Donc, ça y m'explique, Anima, tu sais la cause. S'il te plaît, mon amour, pardonne-moi encore de plus une fois. Mi accanii ma, bébé. Et puis kadi, nan tawtuma e façon piiji ko waɗɗa o nan tawtu. En ndaara. Mi holle ko mi addi ma yiwgol aduna, si yiwɗaa aduna. Si min fa a yawagol min, min yawaɗaala. Awa feeti. Min a wata yawagol si Allah jaɓi. Ɓerndu tinnaade maafe. Allô? Oui, Jalila. Na. Min ni. E ari ko laawol ngo monɗa. Hii. Ko laawol. Ko ɓaawo kuuri, ar fotten, mi jonna ma ɗo goɗɗum, parce que lan hawji. Ye, ko surprise jaɗon mara ma dogu boobooru ndu ngara. Awa ar fotten nani, la yaltude. Hara non a neeɓaali dey. Yawa tina dey, ko surprise foto. Awa. No wuli, non waɗa ɗo, no wuli. Lan ɗum tinnat lan faale o bore janngo ley to. Bore janngo, duwayan ko wiiɗi koye makko. Ɗum hawde, cehani o. Hino ɓe. Kono ko woni tun non? Annda naati. Hey, abbora. Karmo ko ɗon ko wi'i lan ko. Woto gooto ñaam sina an tun ɗo. Wo ɗum ɗo ko tongata ko ya gaynde ñaamude. Hara ƴettude ni. Hara mi heɓi tokola kisa ngal ɗon ko ala hannde ɗo woduno, ala hannde ɗo woduno. A nani? A nani ka? Tokkor gooto yoɓanna an tun. Ɗuuɗaa ko may ko seeɗa maɗi fii no a gaynira. Ñaama fof nani? Hara foraade goɗɗo nani? Awa. Awa, jaaraama na? Awa. Waɗon doy. Awa. Awa, ko yaali goɗɗo dey. Awa, awa, mi nani. Miɗen jooɗi. Happinake ko suudu hannde ɗon, tina e wiɗon naata. Ɗumɗa ko yummiraaɓe ngalti yimɓe. Ko tati yalde. Ɓe tengo ko e ñaamude. Hannde yamɓe ko defi. O waɗe lekko ɗum affaire. Ñaamude dey. Taw ñaamude. On jaaraama. Habbi, an non mi annditi ma. Ko min inni woto ñaamde. Gila weeti hannde, miɗo jooɗi hakkilo. Habbo, habbo to. Ko tappa pere. Bébé. Na oɗo mi, na ni oɗo mi tamduno. Hey. Ami woto to kadi. Ami woto to kadi. Ɗum woni ɗa. Yummiraaɓe ɓe adduɓe ndi ñiiri ɗo. Ɓe adduɓe ndi ñiiri ɗo. Iɓe addi ñiiri ndi. Ɓe ɓuni eeke biini waɗi nder ɗum. So ñaami o maayay. Eeke biini. Tanti an tigi waɗanam min eeke biini. So ñaami ñiiri ndi o maayay. Ee. Subhanallah. Ay, fewndo ko yewno, fewndo ko yewnoɗaa tawduɗaa lan e min ni moodi maa ka nder suudu. Hee. Ɓe yummiraa ɓen nulila. Ko min ɓe yoɓi ngu. Eh, Ardiga, Ardiga to. Min ɓe yoɓa ngu. Abi, abi. Eh. Jalika tan. Innuɗaa. Ndi ñiiri ɗo no waɗi honɗum? Ñiiri ndi eeke biini no tappaaɗa si nder waɗa nder ton. Hay gooto waɗanaaka sinaa fii yo. Na, anndi non ko tanti an addi ngin ndi ɓenni lan ko min tun ñaamata. Je me souviens. Gila weeti miɗo jooɗiɗa. On yaltitay tun mi suuɗoo ko ɓaawo ɗum ko ɓuri ko defa bara. O weli hew mi. Yee. Innuɗaa. Fewndo annuɗaa kan honɗum waɗi honɗum? Ko kamɓe yoɓi lan mbuuɗi, fii yo mi yoɓ an e ɓe muma ko yo seeɗu. Tanti an yoɓi ma ɗum. Ay, no, ɗon ɗon si tawi mo addi lan. Min e makko, ɓe anndi, ɓe anndi, ɓe anndi janngo.